Thiem hi ka nei tlawm a, hriet hi ka nei tlawm a. Kan hnik vena zawng thu le hla hi iengtin am hlawk takin hmang ṭangkai ve thei ka ti a, ti hi ka ngaituo a. A hlawk thei dan um sun chu hnam ta dingin ka thiem thil hi inhlan ka tih ti chu ka thutlukna a nih. 2015 inthawk khan rimawi khawvel hi ka lut ṭan a. Ka hmelma hmasawn hmasa tak chu sum le pai a nih. Ka hmelma pahnina chu ka sung le kuohai an nih. Ṭhangpuina ka ngen ngam naw. A san chu lekha ni lo inhnik dang ka nei an phal naw a. Chu phing le kei le kei kan ngaituo a. Ka khatin sung le kuohai ṭhangpuina ngen loin hma ka lak tak tak thei ding am? Hma ka lak thei chi ding am ti hi ka ngaituo a. La naupang hle lang khawm thei kan ring a, thei dingin hma ka lak ṭan a. Chapo thu ni loin vawisun ni chena ding hin ka YouTube leiin nu le pa vawi khat khawm ka la pur buoi naw a. An remti lo thil ka thaw ni bawk a, ṭhangpuina ka ngen ngam naw nih. An phal lo thil ka thaw ni leiin ka hni ngam naw a. Ka thil tum hlawtlingna dingin hma ka lak a, ka khatin ka thei ang angin. Music knowledge ni sienla kan chuk a, literature tieng ni sienla kan chuk pei a, music instruments hai ni sienla ka phak ang tawk tawkin kan chawk pei a. Ka kutsuokhai ka hung upload ve pei a. Ka khata indap chawp ka ni leiin mihai thiemna ang, mihai quality ang chu phak naw ding ka hriet sa a nih a. Mani khata thawna nana chu harsatna ka tuok rawn khawp el. Ei hmu le ei hriet angin ei hnam sunga hin thu le hla tieng bak hmuna khawp a tling naw a. Inseng ngat ngat el naw chun hmalak dan ding a um naw a. Hlawkna cheng khat khawm ka lan tel naw a. Kei le kei inngaituo fawmin seng a ṭul huna seng peiin hma tieng ka pan pei a. Harsatna tam tak ka pal ṭan mek a. Saihla le lenglawng tieng hin ka kut ka rawl leiin hmusitna le deusawna ka tuok nasa em em a. Ka hla ziekhai mi sak pektu ding ka hmu zo naw chang a tam thei hle. An nauhai love song sak an phal nawna san chu ka hril kher khawm a ṭul dal thei. Ei hriet sa ni ka ring a. Chun official music video hi mawi tawka ei siem ding chun an hnuoi taka 10,000 hi ei seng hlak a, khawm chu low budget a nih. Seng ding ka nei naw sa san ka hei buoipui khawm hin a video-a inlang ding nunghak tlangval ka hmu zo naw chang a tam thei hle. Ka hmu zo nawna san chu ka hril kher khawm a ṭul ka ring naw. Ei hnamin ei ngaisang zawng a ni naw a. Kei khawm vawi tam tak ka lunghnuol a. Vawi tam tak kan hnikna hi maksan ka tum hlak. Kei an mi nuisaw hi chu thuhran ni sienla, tlawmngaina leia ka video-a mi lo inlang pek hai hmusit taka an lo nuisaw chang ka hril hai thei em em. Mi angin hla sak ka lo thiem rak naw leh views ka hmu tlawm thei em em a. Subscribers ka hei en a, a chang hin chu tha hi zawi rawng rawng hlak. Khawlam Hmar hai ei um zo tiin ka khuo sawt thei em em. Ngawlvei haiin an thil ṭha naw thaw an bansan nuom si. Nghei intak an ti si. Ka nghei dim aw, ka nghei naw ding, an ti hlak ang deuin. Lungawp inkaiin ka um a. Ka give up dim aw, ka give up naw ding hi voi tam tak ka ti hlak. Hnam danghai thu le hla ka hei ngai hin ka thik nawk hlak si. Ei hnam ta dingin ka thaw nawk hlak. Sap hla, Meitei hla, Lusei hla ti hai a dang dang sak nuom lo ka ni a, ziek khom ka ziek nuom naw a. Ka hlawkna ding zawng ka ni naw a. Ka hming chawisang tum ka ni naw a. Hnam ta dingin ka thaw thei ve sun hi a tlawm em a. Ka thaw ve ṭal ṭal a nih. Ei hnam hin hnam dang ei hnawt phak naw zie ka hmu chang hin ka na thei em em a. Thu le hla tieng inhnikna neihai ṭhang an lak nasa nawk zuolna ding tiin character mak tak el, ngainat um lo tak el ka hung siem a. Rap song dam ka hung ziek a. Rappers hai cho dawkna ding tiin mi hla thuhai dam ka hung soisel a. Hma ei sawn pei beiseina leiin huoisen tak el, tlawm ngai reng reng lo, chapo tak el, intivar tak el character hi ka siem a. An vet tlak khawp el. Ka hming ka bawt a ni tak. Mimal taka mi lo hnamtu an tam pei a. Mi hmu pei nawtu khom an pung pei a. Ka thil tum man fu loa mi hmelmak khom an um pei a. A chang hin chu hieng hin kan ngaituo hlak. Mihai mi hmusit dinga sum seng ang deuin kan ngai hlak. Vawisun hin ka ṭhahnem ngaina leia ka lo sukna pal dam in um a ni chun mi ngaidam ro. In lungril dam ka lo sukna a ni chun mi ngaidam ro. Kei hi inremna dit mi ka nih. Tu poi khom ka hril a ni chun mi ngaidam ro. Ieng chen am hma ka lak pei thei ding, ieng chen am hma la pei ka ta ti hi chu ka hril thei naw a, ka hriet naw a. A san chu sum le pai tieng ei harsa seng a. A chang hin chu ka hriselna khomin a zo naw vang vang hlak a. A zo naw chang a um ti lem ka tih. Lungrilna taka zan ka in thei naw chang a tam thei em em a. Amiruokchu tu khom ka hnam naw cheu a. Tu khom ka hmelma naw cheu a. Hieng po po hi kan zawtna san chu a bul ka ṭan laia ka lo lungril hlak angin 10,000 subscribers ka nei huna ka thil tum hi public-a la puong veng ka tih ka lo ti lei a nih. Hla sak ka thiem naw sa san, a ṭul leiin ka sak ve a. Kei hin ka thiem naw zie chu kan hriet chieng hle. In mi lo hlut sak a, in mi lo ngaina a. 10,000 lai subscribers ka nei el ta hi ei hnam sunga ding le kei ka mimala ding chun ka thil tum hlawtling angin kan ngai ta. Tuhin chu chawlsan ta lang khom ka lung a awi ti thei tang ka tih. Mi lo support-tuhai po po chunga lawmthu ka hril a. Hnam ta dingin ṭhahnem ka ngai leia ka lo over-na deuhai a um a ni chun mi ngaidam dingin ka ngen tak zet cheu. Vawisun chu ka lawm em leiin inzakin phak khom dawn loin thu tawite ka lo hung hril ve a nih. Lo dam unla, lo inenkawl ṭha ro. Hnam ta dingin ei thaw thei sun sunhai thaw nawk pei dingin ka fiel nawn cheu. Ka lawm e.